ס'האלט מיט די גמרא דף ס"ד עמוד א', אפאר שורות פון אויבן, אלא אמר רבה. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכי' עליו השלום, דערמאן די חודש'ליכע sponsor רבי בנציון ווייס לעילוי נשמת זיין טאטע רבי שמואל צבי ברבי יוסף עליו השלום. so די האט מען שוין געלערנט די שיטה פון רבי ישמעאל אין די משנה, שבת try ט מען צו ממעט זיין וואס ווייניגער מלאכות, whatever we could do to make it less מלאכות, דאס איז די goal. now, אמאל קען עס זיין אפילו אויף די חשבון פון די תוצאה, but די main focus איז ממעט צו זיין חילול שבת. די גמרא זוכט, איז דא נאך א תנא וואס האלט מ'איז ממעט חילול שבת even though there's a price to pay אז ס'איז אויפן חשבון פון קיום המצוות אדער נישט? אונז האבן געהאט איין try נעכטן, די גמרא גייט היינט ברענגען נאך צוויי. so אלא אמר רבה, ווייסטו ווער די פארטנער פון רבי ישמעאל איז? רבי ישמעאל ורבי חנינא סגן כהנים, אמרו דבר אחד, זיין פארטנער איז רבי חנינא סגן הכהנים. ווי זעהן מיר זיין הלכה? רבי ישמעאל'ס הלכה האט מען געזעהן דתנן אין אונזער משנה, דתנן, וואס האט מען געזעהן אין אונזער משנה, רבי חנינא סגן הכהנים אומר בשבת נקצר ביחיד, די עומר שניידט מען איין כהן זאל דאס שניידן, איין מענטש שניידט עס אפ, במעגל אחד מיט איין sickle מיט איין כלי, וקופה אחת מען לייגט עס אריין נאר אין איין basket. ובחול ווען מען רעדט מען טוט עס אין די וואכן, ווען די פסח איז אין די וואכן, איז בשלושה נעמט מען דריי מענטשן זאלן זיין involved בשלוש קופות אין דריי baskets ובשלוש מעגלות דריי כלים צו שניידן. וחכמים אומרים די חכמים דינגן זיך און זאגן אחד שבת ואחד חול סיי שבת סיי אין די וואכן אלעמאל זאל זיין דריי בשלוש קופות מיט דריי baskets דריי מענטשן ובשלוש מעגלות מיט דריי כלים. ועל מי לא קאמר רבי חנינא סגן הכהנים התם האט דען נישט רבי חנינא סגן הכהנים געזאגט כיוון דאפשר לא טרחינן, היות ס'איז דא א מעגליכקייט מ'זאל נישט ארבעטן צו שווער, מ'זאל נישט צולייגן עקסטרא מלאכה אין שבת מער ווי וואס איז mandatory, מער וואס איז מוכרח צו טון, מער וואס מ'מוז טון, און ממילא בשבת איז איין מענטש אליינס זאל שניידן די עומר, נישט ס'זאל זיין דריי אזוי ווי אין די וואכן, אויב אזוי הכא נמי אזוי אויך לגבי די amount פון תבואה וואס מ'ברענגט פאר די עומר, כיוון דאפשר whatever it's possible to get away with, לא טרחינן גייט מען נישט זוכן צו טון עקסטרע מלאכות מער ווי וואס מען מוז טון, ס'איז גענוג מיט דריי סאה, ס'איז כשר גענוג, איז אויב אזוי זאל מען ברענגען, טאמער קען מען ארויסנעמען פון די דריי א יתרון פאר די עומר, דעמאלס זאל מען נישט שניידן פינף אזוי ווי אין די וואכן, אזוי ווי רבי ישמעאל האט געהאלטן, so ממילא האט ער לכאורה געטראפן רבי חנינא סגן הכהנים אין אונזער משנה וואס האלט אזוי ווי רבי ישמעאל. זאגט גמרא ניין ס'איז נישט קיין גוטע ראיה, ווייל ממאי, וויאזוי ווייסטו אז די צוויי שיטות זענען equal? דילמא קען זיין, עד כאן לא קאמר רבי ישמעאל הכי, ביז אהער האט רבי ישמעאל נישט געזאגט אז מ'שניידט נישט מער ווי דריי סאה, אלא דליכא פרסומי מילתא, ווייל ס'נישטא קיין פרסום ביי דעם, ביי דעם וואס מ'שניידט אפ פינף סאה צו באקומען די יתרון, אדער ווייניג מער ווי ווען מ'באקומט נאר דריי סאה. אבל התם לגבי די amount פון מענטשן וואס שניידן דאס איז א big difference, דאיכא פרסומי מילתא, וואס מער מענטשן איז דא, גייט זיין א גרעסערע פרסום א גרעסערע פאמפעראמפע, אויב אזוי אימא כרבנן סבירא ליה קען זיין זיי האלטן אזוי ווי די חכמים אז מען דארף שניידן דריי מענטשן זאלן שניידן שבת אזוי ווי אין די וואכן כדי ס'זאל זיין וואס מער א גרעסערע community effort צו ווייזן אז מען האלט נישט אזוי ווי די בייתוסים אזוי ווי מען האלט נישט אזוי ווי די כותים די מינים. so מען זעט ווי שטארק מען איז געגאנגען די opposite way, להוציא מלבן של צדוקים וכו' למיניהם. ס'איז ידוע דער חזון איש האט געהייסן מ'זאל זאגן תחנון ה' אייר אפילו ווען ס'איז געווען א ברית אין בית מדרש, ווייל לכאורה ס'איז נגד א אפענע הלכה, אבער אזוי ווי מ'זעהט דא, מ'גייט extremes לגבי חילול שבת, אבי להוציא מלבן, די גאנצע חילול שבת דא איז להוציא מלבן של בייתוסים, מ'איז געגאנגען עקסטרע, די זעלבע זאך לגבי א ברית להוציא מלבן של פון די ציונים, האט מען גע try ט צו ווייזן אז אונז טוהן מיר פארקערט פון זיי, מען האט דווקא געזאגט תחנון even though ס'איז against די הלכה. און אין באבוב איז דא א אינטערסאנטע מנהג, מען האט מקפיד געווען צו געבן א דרשה ביי הכנסת ספר תורה, האט מען אלעמאל געגעבן א דרשה, דרוש און לומדות, whatever whatever ס'איז געווען, תורה, חסידות, אלע סארט עקסטרע לימודים חוץ פון די עצם תורה. האט דער באבובער רב זאל זיין געזונט געזאגט די reason אויף דעם איז צו ווייזן even though מ'האט יעצט אריינגעברענגט א ספר תורה, מ'האט געוויזן א שמחת התורה, אבער וויל מען אבער ווייזן אז we still don't give up on תורה שבעל פה, so די ערשטע opportunity, תיכף ומיד, בשעת די ארון קודש איז נאך אפן, שטעלט מען זיך אוועק און מ'געבט א דרשה בתורה שבעל פה, להוציא מלבן של הבייתוסים פון די צדוקים צו ווייזן, יא, די תורה איז די, טאקע די תורה, אבער עס איז דא די תורה שבעל פה, אין וואס זיי גלייבן נישט להוציא מלבם צו ווייזן אונז גלייבן יא אין די הייליגע תורה שבעל פה. אי נמי, אדער קען איך מאכן אזא חילוק, עד כאן לא קאמר רבי חנינא סגן הכהנים התם אין שבת אז ס'נאר דא איינער וואס שניידט, דאי בחד אי בשלושה צורך גבוה מתעבד כהלכתו. קען זיין דווקא דארט האלט רבי חנינא סגן הכהנים ס'דא א חילוק צווישן שבת אדער אין די וואכן, ווייל די amount of cutters, די amount פון מענטשן וואס שניידן די תבואה, גייט נישט מאכן קיין חילוק אויף די quality פון די תבואה. אבל הכא דא לגבי די שאלה טאמער מ'זאל ברענגען פון דריי סאה אין שבת אדער די רעגולער amount לא איתעביד כהלכתו צורך גבוה, ס'איז נישט געטון געווארן לויט רבי ישמעאל די ריכטיגע. level of quality, היות ס'האלט אין די וואכן דארף זיין פינף צו ארויסברענגען די בעסטע תבואה, אויב אזוי קען זיין שבת וועט מען עס אויכעט לאזן טון, ס'איז למעשה בעסער ווי ביי די דריי סאה, אזוי ווי דו ווילסט טענה'ן אז רבי חנינא סגן הכהנים האלט אזוי ווי אים, איז אימא כרבנן סבירא ליה, קען זיין רבי חנינא האלט אזוי ווי די חכמים לגבי די שאלה וויפיל צו שניידן אין שבת, מ'זאל שניידן די זעלבע amount אזוי ווי אין די וואכן, און ער האט זיך דינגען מיט רבי ישמעאל אז אין שבת איז מען מוותר אויף די עקסטרע הידור פון די דריי versus די פינף, כדי ממעט זיין במלאכה, קען זיין ער גייט האלטן ניין מ'דארף יא טון די רעגולער amount. Okay, so האבן מיר נישט קיין ראיה, let's try another way. לאמיר זעהן די אנדערע תנא וואס האלט אזוי ווי רבי ישמעאל, אלא אמר רב אשי, רבי ישמעאל ורבי יוסי אמרי דבר אחד. רבי ישמעאל זיין פארטנער גייט זיין רבי יוסי. ווי זעהן מיר די הלכה פון רבי יוסי? דתנן אונז האבן געלערנט אין מסכת ראש השנה דף כ"א עמוד ב'. מען רעדט דארטן וועגן די קידוש החודש אין בית דין, עדים האבן געזעהן די לבנה זענען געקומען עדות זאגן אה, די חודש איז געווארן מקודש. מעגן זיי מחלל שבת זיין כדי צו קומען עדות זאגן זיי פארן ארויף צו די גרויסע בית דין אין ירושלים און זיי זאגן עדות אונז האבן געזעהן די לבנה. בין שנראה, סיי טאמער מ'האט געזען קלאר די לבנה אויף א קלארע undisputable אופן, ובין שלא נראה בעליל, סיי טאמער ס'איז נישט געווען אזוי אינגאנצן קלאר, מחללין עליו את השבת גייען זיי נאך אלץ מחלל שבת זיין צו זאגן עדות אז זיי גייען עדות זאגן, זיי קומען ארויס מחוץ לתחום, even though, אבער לאמיר געדענקען, אויב האבן זיי עס געזען זייער קלאר האט עס בית דין זיכער אליינס געזען אויכעט, און בית דין קען אליינס עדות זאגן אין front פון אנדערע דיינים, און מען דארף נישט מען זאל מחלל שבת זיין, מען דארף נישט זייער עדות אראל. סא רבי יוסי אומר, רבי יוסי זאגט אז ס'ווענדט זיך, אם נראה בעליל, טאמער ס'איז אזוי crystal clear פאר זיי, אין מחללין עליו את השבת זאל מען נישט מחלל שבת זיין, ווייל איך נעם אן מסתמא האט בית דין געזען מען דארף נישט זייערע עדות, קום נישט מחוץ לעיר, זיי נישט מחלל שבת. אבער מי לא אמר רבי יוסי התם האט דען נישט רבי יוסי געזאגט אז כיוון דאפשר לא טרחינן, היות ס'איז א opportunity אז די בית דין אליינס זאל עדות זאגן דארף מען נישט האבן די עדים זאלן עדות זאגן, אויב אזוי זאל מען נישט מחלל שבת זיין ווען מער ווי מען דארף, אויב אזוי היות מען קען מקדש זיין די חודש אן חילול שבת פון די עדים, זאלן די עדים בלייבן אינדערהיים און זיין נישט מחלל שבת. אויב אזוי הכא נמי ביי אונז אויך עט רבי יוסי מודה זיין, כיוון דאפשר היות ס'איז מעגליך לא טרחינן, אויב מ'קען ממעט זיין מיט less חילול שבת זאל מען עס טון, so שנייד נאר דריי און ווייל ביסט יוצא מיט דעם טו נישט קיין פינף. זאגט די גמרא ממאי ווער זאגט אז רבי יוסי איז מודה האלט אזוי ווי אונזער משנה דילמא קען זיין עד כאן דקאמר רבי ישמעאל הכא אז מ'זאל נישט שניידן מער ווי דריי אלא דליכא ווייל דא איז נישט שייך צו מיט די fear די חשש פון דעם צאת אתה מכשילן לעתיד לבוא מ'וועט באלד זען די חשש וואס וועט זיין אז מ'וועט זיי מכשיל זיין שפעטער אבל התם דארט ביי די עדים ווען ס'דא די נייע לבנה האט מען מורא דעם צאת אתה מכשילן לעתיד לבוא, אויב די גייסט זאגן okay אויב ס'איז געווען זייער קלאר בלייב אינדערהיים, קען זיין זיי גייען מאכן א mistake ס'וועט ארויסקומען א מכשול, איינמאל זיי גייען זאגן כרבנן אויב איך האב מורא ס'וועט קומען א מכשול זיי גייען נישט קומען מקדש זיין די חודש אזוי ווי ס'דארף צו זיין, אויב אזוי קען זיין אימא כרבנן סבירא ליה קען זיין רבי ישמעאל האלט אזוי ווי די חכמים וואס זענען מתיר פאר די עדים מחלל שבת צו זיין צו קומען אין בית דין און עדות זאגן אז זיי האבן געזען די נייע חודש. אי נמי אדער קען איך טענה'ן פארקערט, עד כאן דקאמר רבי יוסי התם ביי די עדות החודש אז די עדים זאלן נישט מחלל שבת זיין אין שבת ווען מ'האט געזען די לבנה זייער קלאר, אלא דליכא צורך גבוה, מ'רעדט נישט דארט וועגן א קרבן, ולא ניתנה שבת לידחות, ביי די עדים, there's no other way to get out of it, די איינציגסטע וועג וויאזוי מ'קען מקבל זיין די עדים איז נאר טאמער זיי גייען קומען עדות זאגן. אויב אזוי איז זייער עדות נישט דוחה שבת at all. In other words, ווען חזל האבן גע'אסר'ט מחלל שבת צו זיין כדי צו עדות זאגן, איז נישט געבליבן קיין אנדערע וועג, קיין אנדערע פעולה פון חילול שבת וואס איז מותר פאר זיי לצורך חידוש החודש. ווייל אויב ס'וואלט געווען any אנדערע פעולה וואס איז מותר, וואלט געווען א סברא חזל זאלן נישט אסר'ן אפילו די גיין צו זאגן עדות, היות מ'האט מתיר געווען איין פעולה האט מען מתיר געווען אויך לעדות צו זאגן, אזוי ווי מ'וועט באלד זען. אבל הכא לגבי די שיעור פון די תביעה פון די עומר, די עיקר צורך גבוה איז דא די א אחריות, ס'דא א עפעס וואס בית דין וואס די בית מקדש דארף האבן דערפון, מען דארף ברענגען די מנחת העומר פון די בעסטע סעודות וואס קען נאר זיין, וניתנה שבת לידחות, און מען גייט שוין מתיר זיין לצורך שניידן די דריי סאה, אימא כרבנן סבירא ליה קען זיין רבי יוסי העט מודה זיין אז איינמאל מען האט שוין suspended שבת פאר די דריי סאה, האט מען שוין suspended אפילו פאר מער צו ברענגען די פינף סאה, האסטו נישט קיין ראיה אז זיי זאלן האלטן די זעלבע זאך. קומט אויס למסקנא די גמרא האט גע try ט דריי אופנים צוצוגלייכן א תנא מיט רבי ישמעאל, למעשה האט די גמרא געזאגט ס'איז נישט מוכרח ווייל מ'קען טרעפן חילוקים, ס'איז נישט אינגאנצן גלייך צו די דין פון די עומר. נאר די גאווה די חשש פון להכשיל לעתיד לבוא, די גמרא עירובין דף מ"ה עמוד א' איז busy אז איינער גייט ארויס חוץ לתחום צו ראטעווען א נשמה, מ'גייט רעדן אביסל הלכות הצלה, האט מען אים מתיר געווען צוריקצוקומען, ער גייט ארויס חוץ לתחום מעג ער צוריקקומען אין שבת. even though ער איז מחלל שבת, פארוואס? כדי שלא יהא מכשילו לעתיד לבוא, ער זאל נישט טראכטן צוויי מאל, ער וועט פארן, ער גייט נישט קענען צוריק קומען, ער וועט בלייבן stuck אין א צווייטע דערפל, אויב אזוי זאל ער גיין. דארט איז די מדובר, מען רעדט וועגן צוריק קומען חוץ לתחום. ס'איז נאר א איסור דרבנן. איז דא א שמועס אין די פוסקים, האט מען אויך מתיר געווען ביי איסורא דאורייתא סופו משום תחילתו, אדער ס'איז נאר א דרבנן'דיגע הלכה? למשל, ביי הצלה, צוריקצוקומען דורך א גוי, לכאורה נישט קיין פראבלעם, ס'איז נאר א איסור דרבנן, ס'איז א שבות אמירה לעכו"ם, it's not a problem. אבער ער זאל אליין צוריק drive ן נאך א call, דאס איז לכאורה א איסור דאורייתא, קען מען זיך פארלאזן אויף די סופו משום תחילתו אדער נישט? דער חתם סופר ברענגט א ראיה פון דער גמרא, מ'האט מתיר געווען פאר די עדים א קידוש החודש, אפילו ווען ס'איז נראה בעליל, אפילו ס'איז געווען זייער קלאר, און באמת דארף מען נישט האבן זייער עדות, האט מען נאך אלץ מתיר געווען אפילו איסורי תורה, פארוואס סופו משום תחילתו, זעהן מיר מ'איז יא מיקל אפילו ביי דיני תורה, אלץ סופו משום תחילתו. און מ'זעהט אין די פוסקים מ'האט טאקע מיקל געווען אפילו בדברי בעניני דאורייתא פאר חברה הצלה און אזוי ווייטער, אבער ס'דא וואס זענען מחמיר אז ס'דא א חילוק אויב ס'איז וועגן עצלות, אין other words ער גייט נישט וועלן גיין, דעמאלס האט מען נישט מתיר געווען סופו משום תחילתו. נאר רבי שלמה זלמן אויערבאך וויל מאכן א חילוק מיט דעם, ס'ווענדט זיך. אויב ס'איז א certain דאקטער, לאמיר זאגן דער דאקטער פון די דארף, האט מען נישט מורא אז next time גייט ער נישט וועלן גיין. ער ווייסט ער איז די איינציגסטע מענטש וואס איז capable צו fix ן די פראבלעם, ממילא זאל מען נישט מזלזל זיין, ער גייט נישט מזלזל זיין אין פיקוח נפש anyway, זאל ער פארן, זאל ער בלייבן stuck דארטן, next time ער וועט גיין נאכאמאל, ער ווייסט ער איז די איינציגסטע דאקטער. מה שאין כן ווען די call גייט ארויס אויף א ראדיא און 20 מענטשן לויפן, טאמער יעדער איינער גייט זיך פארלאזן אז א צווייטער גייט גיין, גייט מען צוקומען צו גרויסע פראבלעמס, האט ער מתיר געווען אפילו ביי איסורי דאורייתא, אפילו ווען ס'האט צוטון מיט עצלות. נאר obviously דארף מען try ען, אונזערע רבנים האלטן, די חסידישע רבנים על פי רוב האלטן אז מ'זאל try ען צו האבן גויים וואס זאלן גרייטן, זאל נישט צוקומען צו קיין שאלות. די רבנים אין מאנסי האבן גע'פסק'נט ווען ס'איז inclement weather, ס'איז אדער זייער הייס אדער זייער קאלט, טאמער דארף מען ווארטן בערך 20 מינוט, זאל מען אליין צוריק פארן. איך געדענק בערך 20 יאר צוריק ווען איך האב אנגעהויבן דא, איז געווען אפשר דריי גוים פאר גאנץ ראקלענד קאונטי. און כמעט יעדע שבת האב איך אליין צוריק גע drive ט. היינטיגע צייטן איז דא צווישן סקווער און מאנסי מסתמא דא צווישן 30 און 40 גוים, ס'איז כמעט נישט שייך אז מ'זאל דארפן אליינס, איך געדענק נישט די לעצטע מאל איך האב צוריק גע drive ט אליינס, ס'איז זייער א זעלטענע זאך, so ברוך השם אכשר דרא, רוב חסידישע פלעצער ווי די חסידים זענען involved גייט מען מיט די פסק, און אפילו פלעצער וואס נישט, איז שוין דא וואס try ען צו טוישן צוביסלעך, ס'איז שווער פאר זיי זיך צוצוגעוויינען אבער מ'ארבעט עס צו טוישן. איתמר האבן געלערנט, שחט שתי חטאות של ציבור, אז איינער האט געשחט'ן שבת צוויי חטאות פון ציבור, ואינו צריך אלא אחת, but really האט מען נאר געדארפט האבן איין חטאת, לאמיר זאגן ראש חודש געפאלט אין שבת, אדער איינע פון די טעג פון חול המועד, וואס מען ברענגט א שעיר חטאת צווישן די קרבנות פון מוסף, און by mistake, בשוגג האט ער געשחט'ן צוויי. אמר רבה ואיתימא רב אמי, so לאמיר געדענקען אז ס'איז רבה און טייל ווילן זאגן אז ס'איז רב אמי, איז חייב על השניה אז איז חייב א חטאת אויף די צווייטע אויף די צווייטע קרבן, ער האט מחלל שבת געווען בשוגג, ער האט געמיינט מען מעג שעכטן צוויי לצורך השבת, און באמת איינמאל מ'האט שוין געשאכטן די ערשטע there is no need for the other one, אבער ופטור על הראשונה איז פטור אויף די ערשטע, ואפילו נתכפר לו בשניה אפילו למעשה האט ער באקומען די כפרה פון די צווייטע איז ער פטור אויף די ערשטע, דאס הייסט בשעת. ער האט געשאכטן די ערשטע האט ער נאר געדארפט האבן איינס, but there was a problem מיט די ערשטע, לאמיר זאגן די בלוט האט זיך אויסגעגאסן און ממילא האט מען גענוצט די actual קרבן פאר די כפרה האט מען גענוצט די בלוט פון די צווייטע, ואפילו נמצאת ראשונה כחישה אפילו אויב מען האט אויסגעפונען אז די ערשטע איז געווען שוואכער פאר מען האט געשאכטן די צווייטע, קומט אויס די צווייטע איז געווען מער ראוי עס איז געווען מער פעט מער געשמאק פאר די קרבן איז ער חייב אויף די צווייטע און פטור אויף די ערשטע. די reason אז פטור איז אויף די ערשטע even though למעשה האט ער נישט געהאט די כפרה, ווייל בשעת ער האט עס געשחט'ן האט ער עס געשחט'ן כדין, קומט אויס מען האט ריכטיג דוחה געווען שבת לצורך די שחיטה he did everything according to code, איז חייב אויף די צווייטע even though צום סוף האט ער געהאט די כפרה פון די צווייטע, ווייל איך גיי נאך די שעת השחיטה at that point, און האט נישט געווען קיין פסול ביי די ערשטע, there was no reason צו שעכטן די צווייטע ממילא האט דארף האבן א כפרה דארף ברענגען א קרבן פאר די צווייטע. די שפת אמת פרעגט, ווי אזוי קען מען בכלל האבן א כפרה פון די צווייטע? פארוואס זאל עס נישט פסול ווערן אלס מצוה הבאה בעבירה? לכאורה האסט גע'שחט'ן די צווייטע, לכאורה זאל זיין disqualified פון א כפרה totally, ס'איז דאך לכאורה איז עס א מצוה הבאה בעבירה, איז די שדי חמד ענטפערט אז מצוה הבאה בעבירה פסל'ט נישט, it's not right, ס'איז נישט בא'טעמ'ט, ס'איז נישט וואס מען וויל, אבער ס'וועט נישט פסל'ען, און דא היות די שוחט האט עובר געווען בשוגג, האלט ער אז ער האלט אז ס'איז מותר צו טון, אויב אזוי וועט עס נישט פסל'ען די קרבן. so לאמיר זאגן איינער האט מחלל שבת געווען, רחמנא לצלן, ער איז ארויסגעפארן שבת נאכמיטאג, איז ארויסגעפארן פון בארא פארק און ער פארט קיין מאנסי אויף שבת, ער קומט אן 12 אזייגער נאכמיטאג, קומט ער אן צו א קידוש אין בית מדרש אין מאנסי, דריי אזייגער נאכמיטאג אין מאנסי האט ער געראטעוועט א נפש מישראל, now, פון דעם וואס ער האט געראטעוועט איינער דריי אזייגער נאכמיטאג, איז נישט אוועקגעגאנגען די חילול שבת וואס האט עובר געווען פריער, בשעת ער האט עובר געווען, האט ער נישט געהאט קיין היתר פון חילול שבת, איז ער חייב א קרבן. ווייל even though ס'איז קלאר געווארן שפעטער אז ס'איז ארויסגעקומען א דבר טוב דערפון, דאס change ט נישט די מציאות אז ס'איז עובר געווען א איסור, א כפרה דארף מען זיכער האבן. פרעגט די גמרא, מי אמר רבה הכי, האט דען רבה געזאגט אז מ'איז חייב אויף שעכטן די פעטע, even though, אפילו נאכדעם וואס מ'האט געשאכטן די שוואכע? והאמר רבה, רבה אליינס האט געזאגט אז היו לפניו שתי חטאות, מ'שטייט שבת און האט צוויי חטאות פון ציבור, אחת שמנה ואחת כחישה, one איז א 400 pounder, one איז א 100 pounder. שחט שמנה, קודם האט ער געשאכטן די פעטע, ואחר כך שחט כחישה, נאכדעם האט ער געשאכטן די שוואכע. איז די הלכה חייב, איז ער חייב ווייל מחלל שבת געווען, ער האט געשאכטן די צווייטע, there was no reason for him to sell it. טאמער ס'איז געווען פארקערט, קודם האט ער געשאכטן כחישה, די שוואכע, ואחר כך שמנה און נאכדעם די 400 pounder, פטור איז ער פטור, ולא עוד, נישט נאר ער איז פטור, אלא שאומרים לו, נאר מ'זאגט אים נאכדעם וואס ער האט געשאכטן די שוואכע, הבא שמנה לכתחילה ושחוט, גיי לכתחילה שעכט די פעטע און שעכט עס, even though האסט שוין געשאכטן איינס פריער. פארוואס? ווייל רבה האלט אז שבת ווערט נדחית נישט נאר פאר די עיקר מקריב זיין די קרבן ציבור, נאר אפילו תוספות חילול שבת ווערט אוועקגעשטופט כדי צו ברענגען א שענערע קרבן, וואס מער א בעסערע קרבן, push it away, זאלסט ברענגען די שענסטע קרבן possible. so לכאורה האבן מיר דא א סתירה, א סתירה פון רבה אויף רבה. די גמרא איבעית אימא, אויב דו ווילסט קען איך דיר זאגן סמי כחישה מקמייתא. מעק אויס די דין פון די שוואכע בהמה פון די ערשטע מימרא פון רבה, ער האט קיינמאל נישט געזאגט, רבה האט קיינמאל נישט געזאגט מ'זאל זיין חייב אויף די צווייטע אפילו אויב די ערשטע איז געווען א שוואכע, ביי די פאל גייט רבה זאגן ס'איז פטור אזוי ווי מ'זעט טאקע אין די צווייטע מימרא פון רבה. ואיבעית אימא, וואס זאל איך זאגן א צווייטע תירוץ, ההיא רב אמי אמרה, אונז האבן דאך געהאט א שאלה גלייך מ'האט אנגעהויבן די גמרא האבן מיר געזאגט, איתמר שחט שתי חטאות של ציבור ואינו צריך אלא אחת, אמר רבה, ואיתימא רב אמי, טייל האבן געזאגט עס איז אין נאמען פון רבה, טייל האבן עס געזאגט אין נאמען פון רב אמי, נו אז מ'זאגט עס אין נאמען פון רב אמי, איז נישטא קיין סתירות, דאס איז געווען רבה'ס הלכה, דאס איז געווען רב אמי'ס הלכה, no סתירה whatsoever. אמר ליה רבינא לרב אשי, נמצאת ראשונה כחישה, אויב זעהן מיר די ערשטע קרבן איז געווען סאך שוואכער, בבני מעיים, מען האט אויפגעמאכט די קרבן, מען האט עס גע'שחט'ן, נאכדעם וואס מען האט גע'שחט'ן די צווייטע, האט מען געזעהן אז די ערשטע האט זייער א שוואכע קישקעס, עס איז נישט אזוי כשר, פון אינדרויסן האט עס אויסגעזעהן זייער פעט, מען האט גע'שחט'ן די צווייטע, ער האט נישט געהאט קיין רעכט עס צו טון, at that point האט מען נאכנישט געוואוסט די ערשטע איז שוואכער. מאי, וואס איז יעצט די הלכה? לויט רבה וואס האלט אז נאכדעם וואס מען האט גע'שחט'ן די שוואכע שבת מעג מען שעכטן א צווייטע, וואס איז יעצט די הלכה? דהיינו, צי זאג איך בתר מחשבתו אזלינן, איך גיי נאך דעם original מחשבה בשעת'ן שעכטן, וגברא לאיסורא קא מכוון, at that point האט ער נאכנישט געוואוסט אז די ערשטע איז שוואך, און דעמאלס איז ער געווען חייב אויף שעכטן די צווייטע, so אויב אזוי האט ער געטון א עבירה. או דילמא, אדער קען זיין בתר מעשיו אזלינן, מען קוקט at די final outcome, צום סוף איז קלאר געווארן, די ערשטע was disqualified, די צווייטע איז געווען qualified. אויב אזוי קען זיין ער האט נישט זיין חייב גארנישט. נאר עס איז נישט similar צו די שאלה וואס האבן געשמועסט אויבן, ווען ער האט געשאכטן די צווייטע און נאכדעם האט זיך אויסגעגאסן די ערשטע בלוט, וואס דעמאלס האבן מיר געזאגט ער איז זיכער חייב, ווייל דארט בשעת ער האט געשאכטן די צווייטע, הן לפי מעשיו און הן לפי מחשבתו, האט ער געוואוסט אז ס'איז אסור, נאר ס'איז נתחדש געווארן א נייע מציאות אז מ'דארף אנקומען צו זיין מעשים וואס ער האט געטון שלא כדין. מה שאין כן דא איז קלאר געווארן בשעת'ן שעכטן איז שוין די מציאות געווען מ'גייט דארפן האבן די צווייטע. ער personally האט גראדע נישט געוואוסט דערוועגן. די שאלה איז יעצט צו איך גיי נאך די מחשבה אדער איך גיי נאך די מעשה. יעצט אויב מ'וויל דאס אריינלייגן היינטיגע צייטן צו די שאלה פון הצלה, לאמיר זאגן איינער געפארן בשוגג לחילול שבת, ער האט פארגעסן היינט איז שבת, און ס'איז קלאר געווארן אז בשעת ער האט אנגעהויבן די נסיעה האט מען אים שוין געדארפט האבן דארט אין די פלאץ ווי ער פארט פאר הצלת נפשות, קומט אויס די מחשבה געווען לאיסור, נאר ס'איז קלאר געווארן למפרע אז א מעשה איז געווען לצורך, טאמער מ'איז חייב אדער נישט. זאגט רב אשי, איך וועל דיר פושט זיין די ספק, אמר ליה, לאו היינו דרבה ורבא, איז דען דאס נישט similar צו די שאלה פון רבה און רבא, דאיתמר אונז האבן געלערנט, שמע שטבע תינוק בים, ער האט נעבעך געהערט אז א קינד איז געווארן דערטראנקען אין די ים, ופרס מצידא, און ער שפרייט אויס אין שבת א נעץ להעלות דגים צו כאפן פיש, והעלה דגים, און למעשה האט ער געכאפט פיש אן קיין קינד, איז די הלכה חייב איז חייב אויף די פיש וואס ער האט ארויפגעברענגט, פשוט האט עובר געווען מלאכת צידה. נאר ביי די פאל איז פשוט ער איז חייב ווייל ער האט בכלל נאר אינזין געהאט פאר א מעשה איסור און nothing else און that's exactly what he did, ער האט געוואלט כאפן פיש און ער האט געכאפט פיש, ווען ער וואלט אינזין געהאט אויכעט צו ראטעווען די קינד וואלט ער נישט געווען חייב אפילו אויב ער האט געכאפט פיש, די פראבלעם דא איז ווייל ער האט אינגאנצן אינזין געהאט נאר פאר די פיש, ווייל דא רעדט מען ביי א פאל ווי עס איז געווען בשוגג, לאמיר זאגן ער האט נישט געוואוסט אז ס'איז שבת אדער ער האט נישט געוואוסט אז כאפן פיש אין שבת איז אסור, די גמרא זאגט דא אז עס חייב רעדט מען נישט חייב מיתה נאר מ'רעדט וועגן ער איז חייב צו ברענגען א קרבן ער האט עס געטון בשוגג. טאמער האט אבער אינזין געהאט להעלות דגים סיי צו כאפן פיש והעלה דגים און ער האט געכאפט די פיש ותינוק און ער האט אויך געראטעוועט די קינד איז ער האט אבער אינזין געהאט נאר פאר די פיש איז רבא אמר חייב even though ער האט למעשה געראטעוועט די קינד און פאר פיקוח נפש obviously מעג מען מחלל שבת זיין אבער היות ער האט אינזין געהאט נאר צו כאפן די פיש איז עס אסור אינגאנצן זעהן מיר קלאר אז רבא האלט איך גיי נאך די מחשבה און היות ער האט אינזין געהאט במחשבה צו כאפן פיש and only צו כאפן פיש האלט רבא ער איז חייב. רבה אמר פטור. נאר ועד כאן רבה לא קא פטר, רבה האט נאר געפטר'ט אלא כיוון דשמע. האט געהערט אז ס'איז איינגעזינקן געווארן א קינד, פארלוירן געווארן א קינד אין וואסער, אמרינן נמי דעתיה אתינוק אז ער האט אויך אינזין געהאט צו ראטעווען די קינד. רבה האלט, even though זיין official מחשבה איז געווען פאר די פיש, נעם איך אן דאס איז געווען די main כוונה, אבער ער האט אויך אינזין פאר די פיש, פאר די קינד. היות ער ווייסט אז דא א קינד מען דארף אים ראטעווען, אויב אזוי עט ער נישט זיין חייב. רבא האלט איך נעם נישט אזוי אן, איך זאג אז אויב זיין כוונה איז געווען פאר די פיש אליינס, האט ער נאר געמיינט די פיש און ער עט זיין חייב. אבל לא שמע, אויב ער ווייסט בכלל נישט אז א קינד איז פארלוירן געווארן, לא גייט רבה נישט פטר'ן, ער וועט מודה זיין, even though ער האט געראטעוועט די קינד, איז ער חייב פאר זיין כוונה צו כאפן פיש. זעהן מיר אז סיי לויט רבא סיי לויט רבה, ווען שבת ווערט suspended פאר א certain reason, ער האט געטון די זאך, אבער צוזאמען מיט דעם האט ער אויך געהאט א צד איסור, גיי איך נאך די מחשבה טאמער ס'הייסט חילול שבת אדער נישט, איך גיי נישט נאך מעשיו. אויב אזוי ווען ער האט גע'שחט'ן א בהמה פאר א חטאת, מ'האט אויסגעפונען ס'איז שוואך, ס'איז נישט קיין quality קרבן, נאכדעם וואס ער האט שוין גע'שחט'ן די צווייטע פעטע קרבן, איז ער חייב ווייל בשעת'ן שחט'ן די פעטע האט ער נישט געוואוסט אז ס'איז מותר צו שחט'ן, די מחשבה איז געווען צו טון א איסור. ואיכא דאמרי ס'דא וואס זאגן א אנדערע ענטפער וואס רב אשי האט געענטפערט, אמר ליה רב אשי זאגט צו רב הונא, היינו פלוגתייהו דרבה ורבא, די ערשטע וועג איז געווען אז סיי רבה סיי רבא האלטן אז ס'איז חייב, לויט די צווייטע וועג דאס איז actually די מחלוקת, דאיתמר אונז האבן געלערנט, שמע שטבע תינוק בים, ער האט געהערט אז א קינד איז געווארן דערטראנקען אין ים, ופרס מצידו להעלות דגים ער האט אויסגעשפרייט א נעץ צו כאפן פיש, והעלה דגים ער האט געכאפט די פיש אן די קינד, חייב איז ער חייב אלס מלאכת צידה. טאמער האט ער אינזין געהאט להעלות דגים והעלה תינוק ודגים, ער האט אינזין געהאט צו כאפן פיש, און ער האט ארויפגעברענגט למעשה סיי די פיש און סיי די קינד, רבה אמר פטור ורבא אמר חייב. רבה אמר פטור פארוואס ווייל איך זאג זיל בתר מעשיו, למעשה ער האט געמעגט ראטעווען די קינד, אפילו ער האט נישט געוואוסט אז ס'איז דא פארזינקן געווארן א קינד, ער האט נישט אינזין געהאט בכלל, אבער למעשה האט ער געראטעוועט א קינד, איז די מעשה נישט געווען קיין עבירה. ורבא אמר חייב ווייל זיל בתר מחשבתו, ער האט אינזין געהאט צו כאפן פיש, ער האט נישט אינזין געהאט צו כאפן א קינד, אויב אזוי איז ער חייב. זעהן מיר אז רבה און רבא דינגען זיך טאמער איך גיי נאך מחשבתו אדער איך גיי נאך מעשיו. די זעלבע זאך ביי שעכטן די צווייטע חטאת, וואס טאקע גרעבער, טאקע פעטער, אבער היות ער האט געוואוסט אז די ערשטע איז שוואכער, ס'איז געווען פאר ער האט געוואוסט אז די ערשטע איז שוואכער, לויט רבה איז ער פטור, ווייל למעשה צום סוף האט ער אויסגעפונען אז די מעשה איז געווען מותר, לויט רבא איז ער חייב ווייל די מחשבתו איז געווען לאיסור. האסט דא א שמועס וואס וועט זיין, דא האט געראטעוועט א קינד האט אויך געכאפט די פיש, ער האט אינזין געהאט פאר ביידע, סיי צו ראטעווען די קינד און סיי צו ראטעווען די פיש, ער איז נישט חייב, אבער די שאלה איז וואס וועט זיין איז מעג ער עס לכתחילה אויך אינזין האבן צו כאפן פיש אדער נישט, לאמיר זאגן ער ווייסט ער האט א גרויסע מלוה מלכה, ער דארף האבן פיש, מעג ער אינזין האבן איך גיי ראטעווען די קינד און אויך ארויפברענגען פיש אדער נישט. so די משנה ברורה סימן שי"ח סעיף י"ג אין שערי ציון ברענגט ער אז ס'איז א מחלוקת ראשונים. דאס איז קלאר אז לכולי עלמא איז אסור מ'טאר נישט אפילו טון אפילו א טראפ extra effort צו כאפן פיש, טארסט זיך נישט דרייען צו די רעכטע זייט אדער לינקע זייט צו כאפן מער פיש. די שאלה גייט נאר זיין ווען ער טוט גארנישט קיין פעולה מער אבער ער האט אינזין אויכעט פאר די פיש טאמער ס'מותר אדער נישט. ס'איז א מחלוקת ראשונים. אז ס'איז נוגע לאמיר זאגן א מאנסי הצלה member פארט קיין בארא פארק און נעמט א patient קיין מיימאנעריס. זיין ברודער מאכט א שלום זכר אין בארא פארק. מעג ער צופארן דארטן אדער נישט? מעג ער גיין זאגן מזל טוב צום ברודער אדער נישט? so דאס איז קלאר מ'טאר נישט מאכן קיין special stop ביי די בית מדרש צו זאגן מזל טוב צום ברודער, אפילו אויב די גוי גייט דרייוון לאמיר זאגן אויף די וועג צוריק איז זיכער אסור. איז אויך איז קלאר היות ער איז שוין אין בארא פארק מעג ער גיין פון די hospital צופיס צו די בית מדרש, ס'איז נישט קיין פראבלעם פון חוץ לתחום ווייל ער איז אנגעקומען דארטן בהיתר, האט ער זיין זעלבע שיעור פון ד' אמות ער מעג וואקן אזוי ווי anybody else אין בארא פארק. אבער בשעת'ן פארן זאל ער נישט אינזין האבן אז ער גייט אויך צו זיין ברודער, ווייל דאס איז ער שוין תלוי אין א מחלוקת ראשונים. די זעלבע זאך וועט זיין אויב איינער, א טאטע ווייסט זיין טאכטער האט געהאט א קינד אין שפיטאל, ער וויל וויסן צו ס'איז א אינגל צו ס'איז א מיידל, ער וויל וויסן אויב זי האט שוין געהאט דאס קינד, ער הערט מ'זוכט איינער וואס גייט נעמען א אמבולאנס צו יענע hospital, זאל ער נישט אינזין האבן ער גייט אויך פאר זיין טאכטער, אויב ער איז דארט מעג ער ארויפגיין, אבער האב דאס נישט אינזין. so אויב אזוי טאר נישט א member זאגן צו א dispatcher ערב שבת האלא ווען מען הערסט עס איז דא א call וואס גייט גיין צו יענע שפיטאל זעה מיך צו שיקן ווייל לכאורה לאזט דיך אריין אין א מחלוקת ראשונים דאס טאר מען נישט טון. אמר רבה, חולה שהעמידוהו לגרוגרת אחת, א דאקטער זאגט אז דער חולה דארף האבן א פארטריקנטע טייטל כדי ער זאל נישט שטארבן, ער דארף נישט האבן מער פון דעם איינס, לאמיר זאגן די צוקער איז זייער low, ער דארף האבן איינס to bring up his sugar, ורצו עשרה בני אדם, פארשטייט זיך קומט ארויס א call, ס'איז א ערנסטע call, צען מענטשן לויפן, והביאו עשרה גרוגרות בבת אחת, אלע צען קומען אן אויף איינמאל, יעדער איינער מיט איין טייטל, סך הכל וואס ער דארף האבן איז איין טעינה, איין גרוגרת, מיט דעם אלעם פטורין זענען אלע פטור, ואפילו בזה אחר זה, אפילו זיי קומען איינס נאכן צווייטן, און און מען דארף שוין נישט האבן די אנדערע, זענען אלע פטור, ווייל יעדער איינער האט געוואלט ראטעווען דער חולה מסכנה, זיי האבן אינזין געהאט גוט, און ממילא האבן זיי נישט געדארפט ווארטן צו זען טאמער א צווייטער גייט ברענגען, ניין, יעדער איינער. איינער זאל עס גיין טון, אזוי ווי עס שטייט אין די גמרא, כל הזריז לעשות, יעדער איינער וואס איז שנעל צו טון עפעס פאר הצלת נפשות, איז הרי זה משובח, און שולחן ערוך לייגט מען צו, ויש להם שכר טוב מאת השם, ער באקומט special עקסטרע שכר פון אייבערשטן, it's not א פראבלעם. ואפילו קדם, אפילו אויב דער חודש איז געווען והבריא בראשונה, ער איז שוין געזונט געווארן מיט די ערשטע פאר די אנדערע האבן געטון די מלאכה, אויך נישט קיין פראבלעם, even though זיי האבן געטון א מלאכה נאכדעם וואס די ערשטע איז שוין געווארן געזונט, ער איז שוין נישט געווען אין א מצב פון פיקוח נפש at that point, זענען זיי פטור ווייל זיי האבן נישט געוואוסט דערוועגן און יעדער איינער האט געמיינט אז ער טוט עס צו ראטעווען, זיי האבן גארנישט wrong געטון, מען קען נישט האבן קיין טענות. בעי רבא האט רבא געפרעגט א שאלה, חולה שאמרוהו שתי גרוגרות האט דער דאקטאר געזאגט אז ער דארף האבן צוויי גרוגרות צו ווערן געזונט, ויש שתי גרוגרות ושני עוקצין, ס'איז דא צוויי גרוגרות אויף צוויי branches, לאמיר זאגן יעדע branch האט איין גרוגרת, און מען האט א פראבלעם וועלכע זאל ער נעמען, so איין branch איז דא אויף איינס, ס'איז דא איינס אויף יעדע גרוגרת, ס'דא א branch, איין גרוגרת אויף יעדע branch, ושלוש בעוקץ אחת, so ס'דא צוויי branches וואס האבן איינס each, און ס'דא דריי אויף איין branch. so הי מינייהו מייתינן, וועלכע פון די צוויי פון די branches זאל ער ברענגען? זאל ער בעסער ברענגען די צוויי singles אויף אנדערע branches, אדער די איין branch מיט די דריי זאכן? צו זאג איך שתיים מייתינן, מ'זאל ברענגען די צוויי גרוגרות even though זענען צוויי אנדערע branches גייט מען דארפן שניידן צוויי branches, דחזי ליה, this is what he needs, ברענג נישט דריי, even though ס'איז א ווייניגער מלאכה, אדער משלש מייתינן אדער בעסער ברענג די דריי, דקא ממעטי קצירה אפילו גייסט ברענגען איין עקסטרע אבער למעשה די עבודה, די עבירה וואס דו טוסט, די מלאכה וואס דו טוסט איז איין מלאכה versus צוויי איז דאס בעסער. זאגט די גמרא נע פשיטא שלש מייתינן ס'איז קלאר ברענג די דריי, טוסט איין שנייד that's better דאס איז וויכטיגער. סמך ד' עמוד בית, דעד כאן לא קאמר רבי ישמעאל התם דארט אין די משנה, אין אונזער משנה האט רבי ישמעאל געזאגט אז מען דארף ממעט זיין הלכות שבת, אלא דכי ממעט באכילה ווייל דו ברענגסט די ווייניגער שיעור, in other words די amount פון תבואה ברענגסטו ווייניגער, קומט אויס קא ממעט קצירה גייסטו אויך טון ווייניגער מלאכה, ממילא איך וויל זאלסט ברענגען וואס ווייניגער. אבל הכא דא ביי די פאל פון די גרוגרות דכי קא ממעט באכילה, גייסט ממעט זיין די amount פון גרוגרות וואס דו גייסט ברענגען, קא מפשע קצירה, טאמער דו גייסט ברענגען די צוויי branches גייסטו דארפן טון מער מלאכות, גייסט דארפן שניידן צוויי, אויב אזוי ודאי שלש מייתינן ברענג די איינס וואס האט דריי, עסטו טון ווייניגער מלאכה, און מיט דעם עסטו ממעט זיין איסור חילול שבת. so דאס איז קלאר. טאמער האסטו צוויי צווייגן, אויף איינס איז דא צוויי תאנים, און אויף איינס איז דא דריי תאנים, ברענג די צוויי, ווייל ס'איז ריבוי, דער וואס האט די דריי גייט זיין ריבוי בשעירים, ס'גייט זיין אסור ווייל ס'איז שלא לצורך. אויב איז דא א ריבוי מעשה אין די פירות, איז זיכער איך טו די ריבוי בשעירים און חילול שבת, ווייל איך וויל ממעט זיין, איך האב נישט קיין פראבלעם דו ברענגסט דריי, אבער טאמער ס'דא א צווייער מיט א דרייער, מען דארף האבן צוויי, זיכער זאלסטו ברענגען צוויי. ווייל אויב אזוי א הצלה member וואס האט צוויי cars, איינס איז לאמיר זאגן א smart car, און איינס איז לאמיר זאגן א Suburban, דער קליינער גייט ברענען סאך ווייניגער געז, לכאורה גיין איך פסק'ן נישט להלכה, ask your rabbi, טאמער ס'איז נישטא קיין difference אין patient care, גייסט אנקומען די זעלבע שנעל ביי ביידע, ס'איז די זעלבע safe, ס'איז נישטא קיין שום מעלה פון איינס אויפן צווייטן, לכאורה וואלט מען געדארפט נעמען א קלענערע, איך ווייס איינער פון די רבנים איז געווען busy אין ארץ ישראל אז מ'האט געוואלט איינפירן אז הצלה members זאלן דרייוון smart cars, כ'מיין electric cars, Teslas און אזוי ווייטער, פארוואס? ווייל ס'איז אסאך ווייניגער מלאכות, ס'איז נישט קיין געז, ס'איז indirect electric whatever, האבן זיי געפילט אז ס'איז וויכטיגער but somehow I don't think מ'האט עס אנגענומען at this point, maybe things will change with time. זאגט די הייליגע משנה, מצוות העומר להביא מן הקרוב, די עומר דארף מען ברענגען as close as possible צו ירושלים, לא ביקר הקרוב לירושלים, טאמער מ'האלט שוין פסח און די תבואה ארום ירושלים איז נאכנישט ripe, מביאין אותה מכל מקום קען מען עס ברענגען פון any פלאץ אין ארץ ישראל אבער נישט פון חוץ לארץ. מעשה שבאו העומר בגגות צריפין, ס'געווען אמאל מ'האט געברענגט די שעורים פון פאר די עומר פון א שטאט וואס הייסט גגות צריפין, און שתי הלחם האט מען געברענגט פון חיטים וואס מ'האט געשניטן בבקעת עין סוכר, פלעצער וואס זענען זייער זייער ווייט פון ירושלים. פרעגט די גמרא מאי טעמא, what's the reason וואס מ'טרייט צו ברענגען as close as possible צו ירושלים? איבעית אימא, אויב דו ווילסט קען איך זאגן די reason איז ווייל ס'שטייט אין פסוק ביי די עומר משום גרש כרמל תקריב את מנחת ביכוריך, די ווארט כרמל איז, טאמער מען rearrange ט די אותיות, איז עס רך און מאל. ס'איז רך און מאל מיינט ס'איז זייער soft, ס'איז אזוי ווי פוטער, ס'ווערט צומאלן, ס'איז אזוי פריש ס'ווערט צעגאנגען אין די הענט. טאמער דו גייסט עס ברענגען זייער ווייט פון ירושלים, די ווינט, די natural ווינט וואס גייט אפעקטן די תבואה, גייט עס מאכן זייער זייער הארט, און כרמל איז רך מאל, ס'דארף זיין וואס ווייכער. ואיבעית אימא אויב דו ווילסט איך וועל דיר זאגן א צווייטע reason פארוואס מ'זאל ברענגען וואס closer, משום דאין מעבירין על המצוות, טאמער דו האסט תבואה וואס איז available אין ירושלים, דו גייסט ווייטער, האסטו איבערגעלאזט זאכן וואס זענען ראוי פאר די מצוה זייער close by, און מ'לאזט נישט איבער א מצוה צו גייסט צו טון שפעטער מיט א פון ווייטערדיגע, האסטו א chance צו טון די מצוה, כאפ עס אריין וואס שנעלער. וואס איז א נפקא מינה צווישן די צוויי reasons? לאמיר זאגן ס'איז דא תבואה אדער דריי שעה אוועק, אדער דריי שעה און 10 מינוט. So טאמער די 10 מינוט לכאורה לגבי פרישקייט גייט נישט מאכן קיין חילוק. So אויב די reason איז וועגן פרישקייט, קענסטו גיין צו די פון עקסטרע 10 מינוט. אויב ס'איז אלץ אין מעבירין על המצוות, דארף מען נאך אלץ נעמען, אפילו ס'איז נאר א חילוק פון 10 מינוט, מוזט נעמען די closest one, ווייל אין מעבירין על המצוות. געשטאנען אין די משנה, מעשה שבאו העומר, אביסל אגדתא, מגגות צריפין, מ'האט עס געברענגט פון א שטאט ווייט אוועק פון ירושלים וואס האט געהייסן גגות צריפין, ושתי הלחם פון א ווייטע פלאץ האט מען געברענגט פון בקעת עין סוכה. תנו רבנן, האבן געלערנט אין א ברייתא. כשצרו מלכי בית חשמונאי זה על זה, די צוויי ברידערס פון די פון אלכסנדר ינאי, געווען פון די משפחה פון די חשמונאים, איין ברודער האט געהייסן הורקנוס, איין ברודער האט געהייסן אריסטובלוס, זיי האבן זיך געקריגט דארטן אויף די מלוכה, און זיי האבן געלייגט א siege איינער אויפן צווייטן. והיה הורקנוס מבחוץ, הורקנוס איז געווען אינדרויסן פון ירושלים, און האט מיטגעברענגט די רוימיים to back him up, to help him out, איינצונעמען ירושלים, ואריסטובלוס איז געווען מבפנים, אריסטובלוס און זיינע חברה זענען געווען אין די שטאט ירושלים. אז למעשה זענען ביידע געווען אידן. So בכל יום ויום היו משלשלין להן, די מענטשן פון אינעווייניג האבן אראפגעלאזט צו די חברה אינדרויסן דינרים בקופה א basket פול מיט cash, ומעלין להן, זיי האבן ארויפגעשיקט כבשים פאר תמידין פאר די קרבן תמיד. היה שם זקן אחד, איז געווען איינער פון די זקנים שהיה מקריא בחכמת יוונית, ער האט געוואוסט וויאזוי מרמז צו זיין מיט די אויגן, אזוי sign language or what, וואס די אנדערע מענטשן האבן נישט פארשטאנען, נאר די government האט פארשטאנען דער language, לעז להם האט ער זיי מרמז געווען בחכמת יוונית, אמר להן האט ער געזאגט כל זמן שעסוקין בעבודה ווילאנג די אידן גייען זיין busy מיט די עבודה פון ברענגען קרבנות, אין נמסרין בידכם גייט עטס קיינמאל נישט קענען געווינען. נאר וואס דען, למחר די נעקסטע טאג שלשלו להן דינרים בקופה נאכדעם וואס זיי האבן אראפגעשיקט די cash, והעלו להן אנשטאט צו אריינלייגן א שעפעלע פאר די קרבן תמיד, האבן זיי אריינגעלייגט דארטן חזיר אנשטאטס די כבשים, דאס אויף די עצה פון די זקן כדי מבטל צו זיין די עבודה. כיוון שהגיע לחצי חומה, איינמאל דער חזיר איז ארויפגעקומען חצי חומה, נעץ ציפורניו בחומה האט אריינגעלייגט די נעגלעך אריין אין די חומה, אזוי ווי א חזיר ווען מען שלעפט אים, ער לייגט אריין, ער גראבט אריין די הענט, די פיס אריין אין די ground מען זאל אים נישט קענען שלעפן, און פון די כח פון די וואס האט זיך נישט געלאזט, נזדעזעה ארץ ישראל, ארבע מאות פרסה על ארבע מאות פרסה, די אייבערשטער רחמנא לצלן איז געווען אזוי upset אויף די חילול השם וואס איז געשען, און ס'האט זיך געשאקלט, ס'איז געווען א earthquake 400 פרסה אויף 400 פרסה. באותה שעה יענע צייט אמרו האבן די חכמים געזאגט ארור שיגדל חזיר, געשאלטן איז דער וואס ציט אויף חזירים אין ארץ ישראל, וארור מי שלמד בנו חכמת יוונית, ווייל דער מענטש וואס דער זקן וואס האט געקענט יוונית האט זיי געגעבן די עצה. ווייל באותה שעה אויף יענע צייט שנינו האבן געלערנט אין א משנה אין אונזער משנה, מעשה שבאו העומר מגגות צריפין ושתי הלחם מבקעת עין סוכה, ווייל די soldiers פון הורקנוס און די רוימים האבן זיי האבן געקומען דארטן צוהעלפן און האבן פארברענט אלע תבואה וואס איז געווען ארום ירושלים, האט מען נישט געקענט ברענגען יענע יאר נישט די עומר נישט פון די שתי הלחם פון א נאנטע פלאץ, האט מען עס געדארפט נעמען פון זייער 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 ווייט. רבי דוד שמואל האט געזאגט על דרך המוסר, מען זעט דא דער חזיר איז כולו טמא. איין זאך האט ער בטהרה, דאס איז די נעגלעך אין די פיס, די split hooves, אזוי ווי מען רופט עס א כשר'ע חזיר פיסל און דאס ווייזט ער אלעמאל. א דבר טמא, א זאך וואס מען ווייסט איז נישט ריין, איז נישט אזוי dangerous, מען ווייסט ס'איז נישט ריין, מען ווייסט אז keep away, stay back 200 feet. די פראבלעם דא איז ער מאכט זיך אזוי ווי ער איז ריין, מען זעט עס ביי א מענטש אויך, ער מאכט זיך ווי א ערליכע מענטש, האט פארדרייטע דעות, אבער ער שטעלט זיך אהער ווי א ערליכע מענטש, און נעבעך אסאך מענטשן פאלן אריין אין די trap און זיי גייען אים נאך, להבדיל אלף אלפי הבדלות, די J for Jews, Jews for J, טוען אויך אזוי, זיי ווייזן פארשידענע אידישע סימנים און מענטשן פאלן פאר דעם, זיי מיינען אה קוק ער איז אויך א איד, ער גייט א טלית, ער גייט א קאפל, אויב אזוי קען מען שוין גלייבן אין אנדערע זאכן, אזוי כאפן זיי זייער זייער אסאך. דאס האב איך שוין נאכגעזאגט פון סאטמאר רב זכרונו לברכה, ער האט געהאלטן ס'איז בעסער צו נעמען גויים פאר ענגליש teachers אין די מוסדות ווי איידער צו נעמען פרייע אידן, ווייל פרייע אידן זיי קענען אביסל אידישקייט, קענען מזל טוב און ברכה און משפחה די פאר ווערטער, און קינדער קענען זיך אויסלערנען פון זיי פארשידענע זאכן, קוק ער איז אויך א איד, מה שאין כן די גוי ווייסט מען א גוי איז עקלדיג א גוי איז מיאוס און מען וויל נישט האבן קיין שייכות ווייסט מען צו האלטן די barriers, טאמער ס'איז א איד קען מען חס ושלום מיטגעשלעפט ווערן, פאר דעם שטייט אין די גמרא דער חזיר האט אריינגעשטעקט די נעגל אריין אין די חומה, ס'איז מרמז אפילו נישט נאר די actual מצוות, אפילו אויף גדרים און סייגים, נישט נאר אויף הלכות ממש, נאר אויף אפילו אויף די guidelines, די buffer zones, די גדרים און סייגים, האט אריינגעשטעלט זיינע סימני טהרה צו ווייזן קוק ס'איז נישט געפערליך, און די אייבערשטער האט געמאכט א earthquake פון ד' מאות פרסה על ד' מאות פרסה. כי מטא, ס'איז אנגעקומען די זמן מ'האט געדארפט ברענגען די עומר, יענע יאר לא הוו ידעי מהיכא אייתי עומר, פון וואו זאל מען ברענגען די עומר ווייל אלעס ארום ירושלים איז חרוב געווארן. אחרי זה האט מען אויסגערופן אז anybody וואס ווייסט פון וואו צו ברענגען די שעורים זאל מודיע זיין. אתא ההוא חרשא איז געקומען דארטן א חרש, ער האט געקענט הערן אבער ער האט נישט געקענט רעדן, ער האט געוואלט ווייזן מיט sign language וואו ס'איז דא צו נעמען, אותיב חדא ידא אאיגרא האט ארויפגעלייגט איין האנט אויפן דאך, וחדא ידא אצריפא און איין האנט אויף אזא בודקעלע געמאכט פון הדסים וואו די שומרים פון די פעלדער פלעגן זיצן. די וואס כאפן פייגלעך פלעגן זיצן אין דעם אזעלכע shacks, sheds. אמר להו מרדכי, האט מרדכי געזאגט פאר זיינע חברים, מי איכא דוכתא דשמא, איז דא א פלאץ וואס הייסט גגות צריפין, again גגות איז די דאך און צריפין איז די בודקעלעך, אוי צריפין גגות, בדקו ואשכחוהו, זיי האבן געטראפן דארטן א פלאץ און טאקע דאס האט ער געמיינט, מען האט דארט געהאט גענוג תבואה, גענוג שעורים פאר די עומר. Now רשי לערנט דא אז דער מרדכי איז מרדכי הצדיק פון די מגילה פון ימי אחשורוש, אבער תוספות פרעגט ס'איז זייער נישט מסתבר, ווייל לאמיר געדענקען, מרדכי די מעשה פון אחשורוש איז געווען צווישן די צוויי בתי מדרשות אין די זיבעציג יאר אינצווישן, מלכות בית חשמונאי איז געווען at least 200 יאר שפעטער, איז זייער שווער צו גלייבן אז ער האט געלעבט אזוי לאנג, 200 יאר אריין איז ער שוין דעמאלטס געווען א זקן, ס'איז נישט מסתבר, מסתמא איז געווען א אנדערע מרדכי, וואס מ'וועט באלד זען אז אסאך מענטשן האבן געהייסן מיט די נאמען מרדכי. כי באו להשיאו שתי הלחם, מ'האט געדארפט ברענגען די שתי הלחם, לא הוו ידעי מהיכן להשיאם, האבן זיי אויך נישט געוואוסט פון וואו צו ברענגען. אכריזו האבן זיי אויסגערופן, דער וואס ווייסט וואו מ'קען טרעפן תבואה פון חיטים פון ווייץ, זאל מודיע זיין. אתא ההוא גברא חרשא געקומען דער זעלבער אילם, דער זעלבער טויבער, אותיב ידיה אעיניה, געלייגט איין האנט אויף זיין אויג, וחדא ידא אסיכרא און איין האנט אויף די לאך פון די טיר ווי די locks גייען אריין אין די טיר אין די שוועל, אז האט ער מרמז געווען צוויי סימנים, אמר להו מרדכי האט מרדכי געזאגט צו די חבר, מי איכא דוכתא דשמא איז דא א פלאץ וואס הייסט עין סוכר או סוכר עין, again די עין איז די אויג און די סוכר איז די לאך פון די שלאס, בדקו ואשכחוהו און אזוי האבן זיי געטראפן. זעהן מיר, מען האט דא מרמז געווען פיר ימים טובים, אונז האבן געהאט מרדכי, א שטיקל שילוב פון פורים, אביסל חנוכה די חשמונאים, פסח האבן מיר געהאט פאר די עומר, און שבועות האבן מיר געהאט די שתי הלחם. זאגט די גמרא, גייט רעדן וועגן די גרויסע חכמה פון מרדכי. הני שלש נשים דאייתו שלש קירין, ס'געווען דריי פרויען וואס האבן זענען אנגעקומען צו די בית המקדש מיט צוויי sets פון, מיט יעדע איינער האט געהאט א set פון צוויי פייגלעך פאר א קרבן. חדא אמרה איינער האט געזאגט איך האב געברענגט די set לזיוותי לזיוותי, וחדא אמרה לימתי, וחדא אמרה לעונתי. סבור מינה האבן די חברים פון מרדכי געהאלטן, מסתמא זיוותי מיינט זי אז זבה ממש, זי איז א רעגולער זבה, זי איז יעצט געווארן ריין און ממילא ברענגט זי די set פון קרבנות פאר אזוי ווי א פרוי וואס ווערט ריין. דער וואס האט געזאגט לימתי מיינט אויכעט לימתי ממש, ס'איז געווען א זבה, ס'איז גערינען אזויפיל בלוט אזוי ווי א ים, ממילא ברענגט זי אירע קרבנות פאר א זבה. לעונתי מיינט ווייטער לעונתה, די דריטע פרוי וואס האט געזאגט לעונתי מיינט אויכעט פאר די זעלבע זאך פאר א זיבה, ס'איז די אכטע טאג און מ'דארף יעצט נאך די זיבן נקיים דארף זי ברענגען די קרבנות. און ודכולהו חדא חטאת וחדא עולה, each פון זיי האט געברענגט צוויי פייגלעך, איין פייגל פאר א חטאת און איין פייגל פאר א עולה. אמר להו מרדכי, האט מרדכי געזאגט פאר די חברים, שמא, קען זיין אז דער וואס זאגט זיוותי מיינט נישט אז זי איז געווען א זבה, נאר בזוב סיכנה, זי איז געווען א זבה, אבער די reason וואס זי ברענגט עס איז אלס א נדבה, אלס א הודאה, קען זיין זי איז גערינען אזויפיל בלוט, און ממילא האט זי געמאכט א נדר אז אויב זי וועט אויסגעהיילט ווערן וועט זי ברענגען א set פון פייגלעך פאר א קרבן. דער וואס האט געזאגט ימתי, שמא בים סיכנה, קען זיין זי איז געפארן אויף א שיף, עס איז געווען א גרויסע סכנה, האט זי געמאכט א נדר זי וועט געראטעוועט ווערן, ער צו ברענגען די פייגלעך. און קען זיין דער וואס האט געזאגט לעונתי, שמא בעינה סיכנה, זי האט געהאט עפעס א צרה מיט איר אויג, און דכולהו עולות נינהו, אלע זענען עולות, גארנישט דא קיין חטאת, ווייל אלץ איז א נדבה, און א עולת נדבה פון א פייגל קען נאר זיין פאר א עולה. בדק ואשכח האט מען געטראפן, יא, מרדכי איז ווייטער גערעכט, מען האט געפרעגט די פרויען פארוואס זי האט עס געברענגט, האט יעדע איינער דערציילט איר נס פארוואס זי האט עס געברענגט, ס"ה עמוד א'. והיינו דתנן, דאס וואס אונז האבן געלערנט א משנה אין מסכת שקלים, פתחיה על הכינין, פתחיה איז געווען דער וואס איז געווען אין טשארדזש אויף די שופר וואס האט געהייסן כינין, ווער איז געווען דער ריכטיגער מענטש, ווער איז געווען דער פתחיה? זה מרדכי, ס'האט געהייסן א שופר וואס איז narrow פון די front און ס'ווערט ברייטער אין די אויף די bottom, מ'זאל נישט קענען ארויסנעמען די געלט, איז געווען זייער narrow פון אויבן און שפעטער איז געווארן ברייטער אזוי ווי א שופר. so זאגט מען דא אז פתחיה איז מרדכי, למה נקרא שמו פתחיה, פארוואס האט מען גערופן דעם מרדכי פתחיה, שפותח דברים ודורשן, ער קען אויספיגערן שווערע זאכן, אזוי ווי מען זעט דא ימתי עונתי זימתי, ער האט געוואוסט ווי אזוי אויסצופיגערן וואס האבן זיי אמת'דיג געמיינט ויודע בשבעים לשון, ער ווייסט אויך אין זיבעציג שפראכן, ער איז געווען זייער א קלוגער מענטש. און אוהב ישראל ברענגט אויף פתחיה זה מרדכי א beautiful זאך, ברענגט ער מצאתי כתוב בספר אחד אז פתחיה זה מרדכי, סימן, ברענגט ער די פסוק והיה ראשיתך מצר ואחריתך ישגה מאוד, זאגט ער לאמיר קוקן אויף די צוויי נעמען, לאמיר קאמפעירן ביידע זענען פינף אותיות, די מ' איז האלב פון מרדכי, די מ' איז האלב פון פ', האלב פון אכציג, פערציג איז האלב פון אכציג, so מ' פון מרדכי, פ' פון פתחיה, די ר' איז האלב פון 400, so ר' פון מרדכי און ת' פון פון פתחיה, די ד' איז האלב פון ח', דאס איז ראשיתך מצר, מרדכי איז אנהייב קלענער פון פתחיה, די אנהייב איז קליין, אבער ואחריתך ישגה מאוד, ישגה מאוד, שפעטער it flips, די כ' איז double פון י' און די י' איז double פון ה', דאס איז מרמז מרדכי מיט פתחיה. אז ס'איז היינט דא פון די גמרא, עפעס א גרויסע זאך, ער האט געקענט 40 לשונות, wow, big deal, ער האט געקענט די 70 לשונות. פרעגט די גמרא, כולהו סנהדרין נמי הוו ידעי, אלע סנהדרין האבן געדארפט קענען שבעים לשון אלע 70 שפראכן. דאמר רבי יוחנן, רבי יוחנן האט געזאגט, אין מושיבין בסנהדרין אלא בעלי חכמה, מען accept נאר אין די סנהדרין נאר קלוגע מענטשן, בעלי מראה, מענטשן וואס זעען אויס אזוי ווי ס'דארף צו זיין, בעלי קומה, הויכע מענטשן, בעלי זקנה, נישט קיין פריצלעך אינגעלייטלעך, נאר נישט צו אלט אבער נישט צו יונג, בעלי כשפים זאלן אפילו קענען כישוף, קענען deal ן מיט כישוף מאכערס, ויודעים שבעים לשון, anybody אין די סנהדרין האט געדארפט קענען די 70 שפראכן, שלא תהא סנהדרין שומעת מפי המתורגמן, זאל קענען אליינס הערן אלע שפראכן, מ'זאל זיי נישט דארפן איבערזאגן מיט א intermediary, א interpreter, איינער זאל זיי קענען זיי פארדרייען. ממילא זעט מען אז 70 לשונות was mandatory, it was nothing special פאר מרדכי און וועגן דעם האט מען אים גערופן פתחיה. אלא נאר וואס דען, דהוה בעי לישנא ודריש, מרדכי האט געקענט אויסמישן לשונות, ער קענט ארויסלערנען, ארויסקוועטשן וואס מ'האט געמיינט, אזוי ווי מ'זעט ביי די דעכער פון גגות צריפין, די עין סוחר, און ממילא you know how to figure it out. והיינו דכתיב במרדכי בלשן, אז ער קען אויסמישן לשונות. אין עזרא און נחמיה ווערט אויסגערופן דארטן, אויסגערעכנט די ראשי העולים מגלות וואס זענען אנגעקומען קיין ארץ ישראל מיט זרובבל, שטייט דארט מרדכי בלשן, ער האט געוואוסט ווי אזוי אויסצומישן לשונות and to get the right information. אין די פרשה זעט מען ביי די קרבן פון די עולת העוף, ס'איז דא חטאת העוף, עולת העוף, און חזל זאגן אין זבחים ס'דא א חילוק צווישן די צוויי, מבדילין בעולת העוף ואין מבדילין בחטאת העוף, דאס הייסט ווען מ'מאכט די מליקה מיט די פייגלעך ביי די עולת העוף שניידט מען דאך דורך און אדורך דורך ביידע סימנים, ביי די חטאת העוף נאר דורך איין סימן. אין די ספר ליקוטי בתר ליקוטי ברענגט ער פון די ספר ילקוט הדרוש אז דאס איז א רמז פאר די שונאי ישראל ווען זיי ווען א איד טוט עפעס א עוולה, מ'כאפט עפעס א איד האט געטון א עבירה רחמנא לצלן, זאגט מען אה אלע אידן זענען שולדיג אין דעם, מען blame ט אלע אידן צוזאמען. מה שאין כן ווען א איד טוט א דבר טוב, okay, מען האט אים אפשר אויסלויבן, אקעי, דער מענטש האט געטון א גוטע זאך, מען זאגט נישט אז אלע אידן האבן געטון גוטע זאכן. דאס איז מרומז דא. מבדילין בעולת העוף, כלל ישראל איז צוגעגליכן צו די יונים. מבדילין בעולת העוף, מען זאגט אה, ער איז א גוטע איד, אבער נישט די אנדערע, מען separate די עולת העוף ווען איינער טוט א גוטע זאך, אבער אין מבדילין בחטאת העוף, ווען ס'קומט צו א עוולה, זאגט מען אלע אידן זענען שולדיג, די אייבערשטער זאל העלפן מ'זאל האלטן די רעכטע האנט, זאל מען ווערן געהאלפן מיט וואס מען דארף, on that note, thank you for listening and have a wonderful evening.